Tikulandira kudomvera pano ndi panyasa voice box pamene makhanda amalawa siyanasiyana mlankhani magazo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kutsogolo kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi bambo Countryman and the uncle amene wandithu samabisa iwo ndithu ndi masapota a chipani cha Democratic Progressive Party komanso mtsogoleri wa chipani chimenechi olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye iwo afunayike maganizo awo pa zomwe achita amtambo poona kuti tsopano abwera poyera kumafuna kudzudzula boma la Dr. Francis McCarthy chakwera. Ndiye makamaka Countryman ndi uncle kuona kuti amtambo asabise akufuna upresident wa dziko lino la Malawi chifukwa akuona nzawo maiko ena achinyamata akutenga mpando umenewu wa president. Ndiye iwo amtambo apanga zimenezi pakuti akufuna mpando wa president wa dziko lino la Malawi. Ndite tikhale limodzi kuti tamvera Countryman ndi uncle pano pa Nyasa voice box. Mwaswera bwanji Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Inetu Countryman mwa nthawi zonse komanso I'm with the uncle. Adona muli bwanji Malawi nonse kwina kulikonse kumene. Lero ndi pa 29 April koma ine ndine Countryman mwa nthawi zonse sindili ndekha. I'm with the uncle. Uncle perekanitu mwa changu moni kwa makastomala athu tikoni tikhoza kunawo ndi makastomala athu Countryman malisteners athu ngoti makastomala wa Countryman amatikonda ndi ifenso timakondana kumavuta ndi mafoni tu akumavuta kala chete ngoti anthu asimu ayankha bazi sitinadye kamene tinadye bazi alipo angati jese bazi mwina atu bazi lache imene ine nimaona kuti tingalira ndire mwina lochoka kwa APM bazi lina lake tingalira ndire Countryman ndira mafoni ochuluka kwambiri kuti kala ma press briefing amachitika anthu amene asimu ayankha akapenayi ndi Countryman uncle inutu titakumana mwanena kunena kuti usiku munakwiya kwambiri kupsya mtima kunena kuti Countryman uja anakha kuti ploti yake anamanga pafupi ndi yangayi ine ndakasuka ndikukampeza kuti tipange zimene zizizi. Nkhani yayikulu ya Malawi ndi ya Timothy Ntambo amene ndithu akunena zoti iwowa akutitu akubwera hoti akubwera hoti. Kodi uncle tinene kuti amene wakupanga zimenezi with desperation ali desperate pachifukwa chonena kuti anachosa udindo wa nduna ali wokwiya kapena iyeyu kunena kuti mwina ngoganiza zoti tingopanga zakumuzi kwathu popeza izi timasonkhozerazi zikuoneka kuti sakuti werengera mmemo uja. Nena nitu uncle inu ndi masukani Countryman Ntambo is joking. Kodi jogging? Ntambo is joking. Ndiye tikapita kuchichewa tinene kuti chani? Akuseka akucheza. Kodi akucheza? Kodi yeye akucheza bwanji uncle ndiuze nine? Countryman Ntambo akucheza. Ndikukozana kuti Ntambo akutani? Akucheza. Chifukwa zimene anapanga Ntambo Malawi munomo. Mwamveti? Palibe munthu amene angamukhululukire. Kodi iye palibe amene angamukhululukire? Bwanji iso? Fwa mziko muno muli ma-activist ochuluka kwambiri. Mwamveti? Koma yasana activist ya. Kodi iye uchesana activist? Iyo yanali chigawenga atu. Chigawenga Ndiyo chigawenga uja anaphunzitsa anthu. Anaphunzitsa ana uchigawenga uja. Anaphunzitsa uchigawenga. Yetu. Ndi anaphunzitsa necho uchigawenga. Iyo ja thought kuti zimene mawanga zijazo kuchako wafika. Wafika kwa Yehova. Kutosanasi kujamesa kuti kuyecho watani? Wafika. Pachichiri stadium. Bullets and Wanderers. Kumeyo ja MCP samaitani? Samaiziwa. Countryman management ngakuuzeni. Nani yangu? Zokuza za Ntambo. Ntambo alibe manyazi. Kodi Ntambo alibe manyazi? Bwanji iso? Ntambo they want to play with the minds of people. Fuka siku iriri olafika pano kusauka limela sauka siku iriri kuvutikako Ntambo napanga contribute. He contributed. Yes. Ndiye si munthu kuti ukapangane associate. Kodi ndi uja kuti sunga mpake interagiti? Bwanji iso? Kwena kumusala. Kumusala kuja? Masiku sate Ramadani. Ndikuyankhula chifukwa muno ndi amene amapanga Ntambo ajoini omademo Malawi munomu. Ziko linaimba stand still.
maveti andineni amvesera dzulo kumayankhulo chomana kuti ayi ineyo siku ndine ndani wapita munthalika kapena ndani wa DPP hayi koma ndimangodana ndi zinthu zimene zimatani zimachitikazo ndiye akanditira ndine zimene ndingakuze ndicho kuti ine ndimakonda ma reference kwambiri chitani rifato anko akanditira ine ndimakonda ma reference kwambiri chiwe mungaziwe ndiyo ndicho kuti mtambo wayiwala kodi yeye wayiwala amavera ma headsets mtambo wayiwala chifukwa mtambo chisankho cha 2019 chichacho chisanachitike mwamveti mtambo anakakumana ndi Chakwera mwamveti anakumana ndi ndani Chakwera kumamuza kuti bwana ife tiyesesa kuti ziko ilili mutenge basi boma ili lichoke mwamveti kunsimikizira Chakwera kuti lopewa chaka cha boma ilili mutani mutenga kuchimiza kuti inali plot inali mission mwamveti ndiyo yakamayankhulo kuti ayi veyo yeza kuti zakuti ayi iwo ajawo inali kuu ndiyo ku plot imene chayo kuopo imene amapanga iwo ajawo maone ndiye zijazo zinathekadi nkugwira mission yetu zinathekadi iyo jayo ziko lijalo kukala nayo kulitenga ndiyo ja history kuti kulitenga kuchako iye ujayo basi aka talk of the town kumana kuna country mane mwachiziwa anyamara kuno ndopupuluma kwa Foti zimene kubwesa ye pano pa this is another agenda afuna apusisa Malawi kodi afuna aunguze kuti iye afuna apusisa Malawi ndiye Malawi apusa muna ukaza kuti Malawi apusa foti ye chimene kufuna pano pa kuziwa akatrema afuna president itu waziko lino tu anko imani kaye imani ama anko anko akatrema pamene popo tipabwereze sidima anko sidima akufuna president yetu andamuna ufuna president kwa akatrema simu kuziwa amala iso sakuziwa kodi iye chimene akufuna yetu ayafuna president itu waziko lino akhale iye yetu agenda yesiyale siya 2025 bwanjiso agenda siya 2025 ndiye kuma 2030 akumasirira ma president achinyamata azinzake amene amaiko ena amene akupanga deliver ngati ku Senegal ku president wachinyamata kumali ku president wachani Burkina Faso ku president wachani wachinyamata malemi ya ujaso wachinyamata ndiye iye akufuna ziwa anene ma activist ngati yemwe anapusa iye chine mera magwira iye chaka nakhala iye ochenjera kumefika chajera unduna anampasa chakura chakanakana kodi anakakana tu anko kuti fera kuika ni pampando umatizi kupanga ndibe ni cheki lita kupasani tagure fenchi koma checking and balance and checking and will still be there kumeja analolera mava kumeja nao memoja fanga kumkuyo chama seka kuta inu awabi bomali ngana timpwana tali timpwanisa to ndela katiza kuti yayi ine boma mundu achokamo bomali zimene nauza Malawi sili kuteka zimene sanene antapo kuyankhula anko muli pompo tingopumba mang'ono nyimbo iyi ikuveka basi imene ili maikonda kwa anko imani anko ndikusesereka mapiri kumpoto ndikulowera ku Livingstonia nyimbo ya jena lino imene itiye ndipase ulemu akatrema ndakuza ndikuti umve mawaine wakatrema ndikoti ndapafuna ujani afuna president koma kodi akufuna president ndiye kuona ngati ife ndio timpwe wopusa ndiye agenda afuna iyambe panopa maveti to 2030 chakuya maveti kumeyo janapo puluma akakhala uchenjera kusoma so ziko kujako ndiye jere kwakana kuti ineyo bwana ndimakufuna kuti zinthu zisinte ziko muno unduna sindi kufuna chifukwa ine ndikakhala nduna sinza kwira bwino ntchito ndinapita kukususani koma jana analolera kukana unduna andilero dzulo mamumvera ine akwankhula palisa zipchi kuti ayi ineyo kumene kujako ndimalephera kususa inu munthu ulipata ndi pass of the system ulephera kususa bwa
koma ndiye kususa ukasusa uli kunja ayi koma iyo je kuti kwa jenda kugala sokuti apo kusachi nyamata kodi iye afuna apukusa chinyamata kodi malemya kodi iye uja ndi chifamba kapena ndani ayi ndi chigawenga chigawenga komanso ine chimene countryman mwatizane kuti ndi fotokoza fotokoza mukuvera za basi ine nyimbo ndasiya iyo jaya ti press conference yake mera napanga ichayo chiwambira nene iyo jaya kupepesa kwa mtundu wa Malawi kupepesa mwamveti choja anapesa anthu anapesa anthu wa polisi lake makuchuja muna anafa kosa tifia ndani yeyo pali nzimeje wa polisi ja anavulidwa chifukwa cha ndani imweyo ndiye zulu anthu ankana amamfusa iye uja atulankani wotu amamfusa kumakhangati wina yakumpanikiza koma ndazayichola atulankaniwo anthu waja onse ndikukhangati akwera yakwawo yakujeni kumuzi kwawo kuzorozoro anakhangati kuti akumusapota anayamba tu mkulu wina tu kumuthira nawo mawu apili wa ku Livingstone yo jama akamba kuti ayi ine ndo amalambira akunena zoti munaposisa amalawi kwambiri kwamveti koma chipopsa nyamara amampakira kuti ayi ntambo sayenera kupepesa si munthu woyamba kupanga zimenezi mapita akanapeza kutinso aphiri wapangidwanso defeat anasapangidwanso defeat onse machomwe nkhulaba sono one voice wakwithu tina kuti panalowa wakwithu koma zimene anachita antambo mdziko munomu palibe munthu amene angakhululuke zoona zake mwamveti uloyo makamba kuti ineyo pano patikoza kuyenda ndi zipani ngati a UDF kaya Ford kaya PP afuna ende ndi Ford afuna ndi Ford afuna ende ndi Ford nanga iyanga ende ndani apa anaona kuti tipange wakwithu chifukwa chonena kuti mmemo timasonkhozera uja atikankhako kodi ayiwo anakha kuti sanachosedwe unduna anakanena izi akantimanira amene ndiye mawu pano ukamaza kuti nthawi siyo jakhala ali nduna mwamveti komanso anthu ali nduna maona ine maisibesi amene amachitika kumene kuti mwamveti kamuti aboma ijayo amayiye sangati imene ijayo traki yonyamulira ujeni mafia versus ninja kodi inalowa ngati zigawenga madiru kodi chifukamo ya nduna ndikuti makhanga ndi ya madiru nanga imasechedwa akamuti anduna sisechedwa atu anko inetu ndikuuzeni kunena kuti nkuluja kuti ndiyambe kunkayikira amayenda ndi china chake ngati ndodo si ndodo kuti meneja iyi ndi mpenitu umene uja kwina umakhala mu khavala yake china chija ndi chikopa ndiyeni madaba kuti kodi uyuyu akamacheza ndi nduna zake kumakambirana iye amanyamula chinthu chimanja ngati ndodo koma chiti chimene anaphera ujayo ngati history ene yake maikumbukira ina yake ananena kuti munthu anaphedwa ndi abale ake omwe wina atayima pena kuti amuziwise kaya analisiza sopano inu munthu okha onyamula chimechicha akhala bwenjiza chiwa president kuti akhale nduna liroli antambo sabuli sinkumauza Malawi zinthu zosayenera kuauza andizipani bezingakhala pange mwena associate ndi antambo I think chipani chimene chocho ndiye ndi chipani cha zigawenga kodi ntambo ikuti apange associate ndi chipani kuti chipani chonso chikhala ngati chigawenga chimene andikonya pasitiri mvere uzo ndimava unazo kuti nene mapanga chimene kuti chisankho chinaberedwa akantira mani APM sanabere chisankho nziko tafotokoza nditu anko pamenepo APM sanabere chani chisankho kodi chisankho sichinaberedwe maregularities zimachitika zimene kwina kuli kosolo ku America mafuta kaya mmatani koma ndikuti meje inali mission inali mission iyo janapangana ndi chakwera ndikuti kampeni sisanabero mademo asana ayambe mwamveti ndikumuza chakwera kuti aife TSS kuti awachoke kuti awawatani inu mulowe ndiye sopano walowa siku plot imeneyo yani kufuza na countryman ku plot imeneyo inali kufuza ndiyo munthu musajedweso asadaiti wakale kwazikusali ne kuti ayene imeneyo na countryman wa amene wawati achose basi bakuma mukati menyaliza si plot imeneyo plot singaposeme sanga nami lilo kumanena kuti ayi veyo DPP fantu angalizwa namfusa kuti akumeniyo wa DPP akakukhulukira ulopita mteke akukhulukire ayi neyo ni madana ndizimena mapanga DPP osende ni madana apita munthalika echanchani pamene iwo ajayo ye ujayo amadana ndipita munthalika kodi ye uja amadana mpita munthalika amadana ndipita munthalika kuteroko
alivele nekuti chipani chimene chingalero kugwira ntchito associate ndi mtambo athink chipani ichi chaje chikhala cha magazi chifukwa ntchito imene anagwira mtambo chidesa iye adesa chipani iyo chakuyambira nazo kuti iyo chapepesa kwa mtundu wa Malawi ndikupepesa ine chifukwa mwana wakunthalire nakulowesani kunjira yosatani pompho yosayenera mwavulala mano achoka koma zinthu akanakhala wina sakanaulola udindo uja anakaukana ola jende imene akubwera nayo pano payi ikanakhala yogwira eti chifukwa kanakana ndunocho kuti iye ayifeda kupasani bomali koma tizukuchekani checking and balancing mwamve iye ujayo wakanulika wanzeru kwambiri lero pomatuluka chonchi zinakhala za nzeru koma waja kujako kumene ujako mawefu ndi manyofunyofu waja kumene kujako amutimba pakhosi ndiye sikunokera ati mukuzamvesha kantrema ndimachita kumvanana kuti ayi ine anandipasa unduna iwo civic education chanchani ye unduna ujama andipasa funding yochepa komene ndinapeza kumene chako madona from there kunasi kumene chako commissioner chani mapito kumeza kuti ne unduna uchandichosa kumene chimene ndimafuna zokuti kunje ni kumene kujako china chilichonse ndichite chikhale chotani kuyendera kuseza kuti iyeyo amadandaula adapabe si desperation mmangapo kuti iye akuyankhula izi cha desperation zilankhulani tilize galimoto anthu amaliza kupachira chimanga apapa kuteko zili bwino tidulire pamepa apa tingagwire ntchito ndi anthu chokupha chipani imenecho chachigawinga apapa anthu amaliza kukweza chimanga